Ḥemmleɣ ayen izdigen, wicqa fell-as aseqsi. Ḥemmleɣ tarakna usgen, anida ulac leɛfasi. Ḥemmleɣ tidet i iferrun, ad tt-ifhem akk lɣaci. Ḥemmleɣ nnif yettwattun i win iqellben acaci. Azul fell-ak a ɛemmi Lmulud, lɛeslama-inek did-neɣ ɣer tikkelt-a, incallah. Ass-a, incallah, ɣef akken twaliḍ, bon, lexmis ay iɛeddan, tusa yiwet n zzelzla d tameqqrant deg temdint n Bgayet. D acu i tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ f zzelzla s umata? Bgayet, zzelzla d laṣel-is, tezdeɣ deg Bgayet, zzelzla. Mačči ass-a kan. Walakin, yiwen am nekki ṛṛay-inu, ilaq ma la ruḥen ad xedmen apruji n lbenyan, ad xedmen akken iwata. Iɛessasen ay yettɛussun abiṭun, ur ẓriɣ ara diplôme-nsen d acu yeswa. Ilaq ad sxedmen lxedma-nsen akken iqum lḥal. Uzzal ad yili akken iqum, les répliques ɛadi. Ur neɛlim yiwen ansi ara truḥ zzenzla, ma deg tama tayeffust neɣ deg tama tazelmaḍt. Zzenzla ay si tufa lexwa ad tɛeddi. Walakin d acu ara d-nini f zzenzla? Zzenzla awalen bnadem ur ittagad ara tamenzut. Ur s-iqqar ara lliɣ deg l'étage ad ruḥeɣ l'ubrid. Ad ruḥen ṭṭiqan deg lbaṭimat nitni ad t-ṭṭfent. Zzenzla yezmer ad iceqqeq wakal, ad iruḥ. Ad iqqim yiwen ay da yella kan. Ad iruḥ ɣer umkan anida llan leṣwar iṣeḥḥan, yeɛni ayen iɛnan abiṭun, ayen iɛnan ablaṭ, ulaḥedd. Ulaḥedd tarewla. Axxam ibnan s ublaṭ, ma iceqqeq, ulaḥedd anida ara yeffer yiwen. Ddwa-ines d tawaffɣa kan. Ablaṭ akka yemmug. Ma yella d abiṭun, ad iruḥ yiwen anida yella iḥres ubiṭun lɛali, bac mi ara d-ili lbaṭimat di terwi, netta ad ili la dalle ad tili sufella-s, ur t-id-teṭṭef ara ɣer lqaɛ. Akka am lkaj d'escalier, akka am l'escalier, akka am tkuzint, ay da qerbent les poutres. Walakin, mkul timdint deg ddunit, ggaren-d zzenzla deg uqerruy-nsen, on ne sait jamais ad tili, ad ixdem Rebbi lḥaǧa, ccɛeb-nsen akkit, kra win iddren ad irukaẓi. Kra win iddren, abeɛɛuc ma sɛan-t deg temdint, ad s-d-afen amṭiq-is. Nekni ur nxeddem ara la réserve. Nekni nettxemmim d acu ara d-nawi ṣṣbeḥ ad t-nečč tameddit wass. Ilaq ad nesɛu lemxazen n lmakla, ad nesɛu les caves spécial ara ijemɛen lɣaci, ad nesɛu les tunnels, am akken xeddmen lgirrat bekri. Ccɛeb-ik merra ad yili à l'abri, ama d zzenzla, ama d lgirra. Nekni, alamma tezlez, wa neḥseb acḥal immuten, ma yenṭeq-d ḥedd daɣen, ma la ur d-yenṭiq ara, iruḥ ad s-kemmlen. Labuda, nekni dayi, nesɛa yiwet n ṭṭbiɛa, c'est le contraire. Ur iṭɣat ara ṛṛuḥ i umdan iṭen. Ad tḥufeḍ kan ad ara tzedɣeḍ kečč i wacu ur tuqiɛ ara seg-s. Iwwi-t-id ubrid, teḥkem fell-as, d mmi-s n tmurt. Teḥkem fell-as, lɛibara-ines, iẓra lmut s wallen-is, yesɛa lḥeqq ad izdeɣ di tmurt-nni. Teṭṭef-it zzenzla dinna, ur tt-yuɣal ara d inebgi, ad iqqel d mmi-s n wexxam. Ihi, d acu ara d-iniɣ i lḥukuma n Lezzayer, ad xedmen ttawilat, ad zedɣen akk medden, u ad xedmen ayen nesɛa d amdan deg tmurt n Lezzayer, ad ilint lbaṭimat bnant, rsant, ad ɛussent, ḥaca les accidents-ayi, ulaḥedd as-teqqar terjuniɣ. Voilà. Tanemmirt-ik a ɛemmi Lmulud, timeslayin-ayi. Tura a ɛemmi Lmulud, kečči tzedɣeḍ taddart, am akken daɣen i tzedɣeḍ tamdint. Akka. Tzedɣeḍ lbaṭima, am akken tzedɣeḍ axxam n Leqbayel. Yeɛni tura mala ad nas ad nemskifkaf, niɣ ad nkumpari gar lbenyan n tura d lbenyan n zik-nni. D acu ara d-tiniḍ deg temsalt-ayi? Lbenyan n zik bennun s ublaṭ, ulac abiṭun. Leṣwar xeddmen 70 isantimen. Umbeɛd tixmirt n lweqt-nni, ass-a tura ur tezmireḍ ara ad tekkseḍ s umenqar. Ɛla ḥsab seg-s aẓrar d win ay d abiṭun. Akal-nni d uẓrar-nni d win ay d abiṭun, mbeɛd ɛeǧǧnen siṭaren-nsen s les bottes merra, llan widak ad t-isserwaten s izgaren, ad s-xedmen aman, ad xedmen lɛejna meqqer, ṣṣennaɛ i yeḍren deg lweqt-nni bennun, ad ssalin lǧeryat, walakin mi ara t-id-tewt ssmayem, ad yuɣal kter ubiṭun n tura. Ixxamen mazal-ihen ar ass-a. Ijegwa mazal-ihen, aqermud mazal-it, d iqenṭaren n lepwa. Walakin ula ḥedd la lsas ad iḥerrek niɣ agnes. Kulci yeqqim akken. Iba lbaṭimat ad d-ibennun s ubiṭun arme, d wuzzal ixiṭ merra, ttcerrigen. Iwacu? Ad k-d-iniɣ iwacu. Tura ma truḥeḍ ad tebnuḍ axxam ixeddmen matalan 20 ddraɛ alamma d 30 ddraɛ, zeg-s asqif, zeg-s tanewwalt, takuzint zeɛma, zeg-s addaynin, zeg-s agens n nuddam, labud ad nruḥ ixeddmen s leḥsabat. Leṣwar-nni akken wessiɛen, akken ara yeqqim uxxam ad iɛac xilla. Ijegwa, xeddmen ijegwa iṣuben. Wa qqaren iṭij, ur xeddmen ara ijegwa n iẓayen. Gezzmen ijegwa deg ssmayem, alamma d izzu useggas, ad t-sqecren, wa t-ssalin f uxxam. Am uffal, xfif, walakin iṣeḥḥa. Nekni tura ma nruḥ ɣer ubiṭun, ssima, izzi-d fell-as useggas, yessekr-it lkaɣeḍ, technicien supérieur, ur yettḥuf ara f lxedma-ines amek ara t-irreglik. Lmaṣwat ggaren kan ɣer daxel, les étriers tous les 60. Ur txeddmeḍ ara les étriers, iɣil bac ad txedmeḍ les étriers. Lbiṭun yettsiẓay ubiṭun. Apuṭu yeṭṭerṭiq, ula ḥedd acu ara yeṭṭef ubiṭun. Ay, mkul 5 centimes les étriers. Mkul 10, akken tella la hauteur d asawen ala tesqerbeḍ les étriers. Le technicien supérieur, ma la s-tessekreḍ imawlan-is ma mmuten, ur k-iqebbel ara ad ixdeɛ. Axaṭer iggul. L'ingénieur, l'antisismique kif kif. Iggul. Lerwaḥ-nni merra ɣer uqerruy-is ara d-qqlen. Ihi, ilaq xeddmen medden lxedma lɛali, akka am Japun d les Chinois, lbaṭimat ttalint alamma d 200 mitra. Deg 200 mitra-nni d asawen, d acu xeddmen? Xeddmen les amortisseurs, xeddmen-asent les amortisseurs i lbaṭimat. Lyaban tura ixeddem les amortisseurs i lbaṭimat. Lbaṭima ad truḥ alamma d tignaw, wa tɛeddi ad teknu alamma qrib ad tels lqaɛa, wa tekker akken s imezdaɣ, s lestasyunman n ṭumubilat, s les senseurs. Mi nnumen, nnumen-as gac ala waḥed zzelzla ḥeznen, itɣaṭihen lḥal. Ufan-as. Nekni tura les amortisseurs mazal ur d-qriben ara. La hauteur n lbaṭima xeddmen 17, 18. Umbeɛd dayi ur tedda ara lwaḥid d zzenzla ṭabiɛa-yi. Amdan i yesɛan leɛqel ur icqa yerna-d lmeɛqul. Ma yefqeɛ yerna yejhel, ad d-immekti wa d-idkul, ad ddunit wa s-ifaqen, ad iɛic d afenṭazi. Cclaɣem-is ahen iberren, uhen itebbeɣ deg seqqi, ad iḥemmel aytmaten, ad irwel deg wayen n diri. Win umi tfaq ddunit, deg tizri ad illehwet, ad iɣli d tinnegnit, deg yigennar ad t-isserwet, ad s-tesseglu d tindemmit, s tfeqqust ala yemmet. Ma s tfeqqust agemmut, am temẓin ičča umerkub, ad t-meṭlen deg ass n tagut, ad d-binen deg-s leɛyub, deg laxert ulac lqut, deg mi d-icfa d lekdub, deg laxert ulac lqut, deg mi d-icfa d lekdub. Lekdeb amdakel-is d lǧen, lǧen mexluq-it deg tmes, isseɣri-t deg wayen yessen, aqerruy-is ifferṭes, d netta ay d isɣaren n widak ala tečč tmes. Tanduzt win ad tt-isɛan, ad s-tessemɣer taxriḍt-is, ad isserbeḥ imeɣban, ad ittmektay lejdud-is. lhemm-nni i t-ittraǧan, a s-imḥu iẓuran-is. Ɣas akken iɛedda zzman, a s-teqqel d tazmert-is. Ɣas akken iɛedda zzman, a s-teqqel d tazmert-is. Ma yeqdec ɣef yiman-is, ur ikeččem timkeččmin, ad d-iwenneɛ abrid-is, a s-rewlent ula d tismin. Ad ǧǧuǧgen wussan-is, ad issen ayen ur issin. Ddnub ad t-ikkes f iri-s, win ad t-ibɣan atan din. Adfel deg ccetwa yekkat, adfel deg ccetwa yekkat, imdanen ttmettaten. Lawan deg tikli yettfat i uḥwaǧ imelyunen, win ur nesɛa ittcum taɣebbart d zzher-is kan ay yeṭṭsen. Ma yeǧǧa-d taḥeǧǧernint ad ttaḍsant tizziwin-is, ur ijemmeɛ ara tadrimt, lgarru dima d gmi-s. Ma yeǧǧa-t akk lǧehd-is, f uqerru ad irr aqelmun. Tasekkurt tecbeḥ s iferraj, ttkuren rennun cennun, ma ufan afrag s lkarraj d yirden d acu ad rnun. Ur d-ttanfen i ugeryaj, lbizan ur n-ttadun. Win iḥercen ɣef temẓi, ɣef temɣer ad issenfeɛ. Deg uxxam-is ad itezzi, dderya-s ad hen-iwenneɛ. Tameṭṭut ad s-tesseṛwu bezzi, s tmeslayt ad ittqenneɛ. Iṭulan ad sen-iɣɣar zizi, tudert-is ad tt-issenfeɛ. Llwan fell-as ur ittili, am winna iẓẓullen ccfeɛ. Tura yella yiwen useqsi, bɣiɣ ad k-t-id-iniɣ. Ɛla kulli ḥal, zznezla, lɛibad akk i tt-ttaggaden, lɛibad akk tthaban-tt, ɛla ḥsab ayen ad teǧǧa, yeɛni, d lmaḍerra f lɣaci. Wa irab-as uxxam, wa yeṭṭef-it lxelɛa, wa tḥebs-it f lxedma, ila axiri. Llan, yeɛni, xilla lecɣalat f acu i tɛeṭṭel zznezla-agi. Walakin, ya hel tara, zznezla imi d-ifka Rebbi subḥanahu ɛezza wa jella, balak la tesɛa kra n lfayda. Zznezla, llant zznazel ttawint-d aman, ttawint-d taliwin, acḥal ay mi qquren, walakin la nappe, ma la tezlez, la nappe teqqel ɣer lumṭiq-is. Aman, وجعلنا من الماء كل شيء حي. Ixleq-aɣ-d Rebbi aman ad nɛic deg-sen. Kul ḥaǧa s waman ay tleḥḥu. Lqaɛa s waman ay tḥeyyu, amdan kif kif. Mbeɛd, zznezla-yi d ṭṭabiɛa. Asmi ad d-ixleq Rebbi, ixemmas-d ṭṭabiɛa-yi. Ma la lqaɛa ur tḥerrek ara, ur tezzel ara, ur tettili ara lfayda i ddunit. Meɛma neɛlem zzenzla amek txeddem, ad s-nefk lḥeqq-is. Ad nẓer amek ara nebnu, ad nẓer amek ara nessewseɛ. Ma ur nezmir ad nebnu lbaṭimat, ad nebnu ixxamen s ubiṭun lɛalihen, ad rsen f lqaɛa. Lukan ad neḥseb kessa alamma Tamanrast axxam zdat gma-s, ad nebnu luluf, les millions ixxamen, ur nettaweḍ ara ɣer Tamanrast. Illa listaɛ. Ihi, ulac fell-as tamurt-nneɣ merra, ilaq ad nbeddel lɛeqliya, lbenyan, amek ara nexdem, ur ittili kra. Walu kan axxam ad yaṭer 10 lmitrat, 15 lmitrat, lɛibad ḥyan. Ad ɛawden ad d-alin imdanen-ayi, ad nɛawed ad naf lḥel amek. Madam akka tura, kul yiwen ixeddem akken ibɣa, axxam inṭeṭ ɣer wayeḍ, dihin, ur d-iwwi ara. Akal-nni yessexṣaren, ur d-iwwi ara nebnu fell-as. Voilà. Igerrzen a Si Lmulud. Tura, fakken ɛelmen yakk yimdanen. Dɣa widak, yeɛni, ttekkan deg uḥric n ttaqafa, neɣ deg uḥric n yidles. Kečči d amyaru, d amedyaz, d acennay, aṭas, aṭas i txedmeḍ lecɣalat deg uḥric-a n tẓuri. Bɣiɣ kan ad k-sseqsiɣ, ma yella, yeɛni, yiwen wass akka tusa-d deg uqerruy-ik, tketbeḍ-d f zzenzla, niɣ f ayen i tt-ittcabahen, wa d-nini zzenzla, niɣ d lehwa, niɣ d adfel, niɣ kada. Tanemmirt-ik a ɛemmi Lmulud. Zzenzla, ketbeɣ, ur cfiɣ ara d acu xedmeɣ akkit, d acu ketbeɣ. Walakin kra n lḥaǧa fac ad d-kuleɣ, ad ketbeɣ fell-as. Ur yewɛir ara fell-i lḥal, iwacu d nnaṣayeḥ, ketbeɣ f zzenzla, ketbeɣ f uksum, ketbeɣ f l'hygiène, yeɛni f nnaḍafa, f tezdeg, ketbeɣ f tezdeg, ketbeɣ f aṭas n leḥwayeǧ. Walakin, lukan awah Rebbi, ayen ad nekteb, ilaq ad t-nessenfeɛ. Mačči nekken ad nekteb, après nekken ur nesteɛmil ara akkenni. Ilaq akken yesla yiwen, ma tesliḍ i lqaṣida tettwaxdem f nnaṣayeḥ, ilaq-ak ad txedmeḍ nnaṣayeḥ. Ad s-tiniḍ aql-i nfaqeɣ d acu ara xedmeɣ. Ma yella nekkni ad nenṣeḥ lɛibad ur sen-tuqiɛ ara, ur ttbaddiden ara deg lweɛd, wala budda ad tilint lexsarat f annect-agi. Akka i yella lḥal. Yella lḥal, a Si Lmulud. Ɛla kulli ḥal, ass-agi yewweḍ-aɣ-d yiwen n lexber yeḥzen mliḥ. Ass-agi nesla i lmut n yiɣemmas Ṭerki, iwweḍ-n ɣer leɛfu Rebbi, d anaẓur ameqqran, d ccix n lmusiqa. D acu ara d-tiniḍ, yeɛni, f annect-agi? Ṭerki, a s-iɛfu Rebbi, Bubker, ɣur-i 10 snin, di sakken alamma d 15 iseggasen. Ixdem aṭas didi. Ɛla ḥsab nekki, tiktabin-inu s les CD ay leḥḥunt, xedmeɣ-asent les CD. Ixdem-iyi lmusiqa xilla. U nettemyefham mliḥ nekk did-s. Tura sɛiɣ ɣur-s aṭas n leḥwayeǧ i yellan deg studio, a s-iɛfu Rebbi, ad t-irḥem Rebbi, ncallah. Xedmeɣ d wiyaḍ, walakin, yeɛni labas biha i yella, d amdan i ixedmen temɣer-ines deg lxedma, ixdem, isɣer lmusiqa, isɣer aṭas n warrac. Mbeɛd iffeɣ ussan n rraḥa, iffeɣ yeɛni la retraite. Yesɛa studio deg Leqṣer, deg centre commercial. Ixdem aṭas, yeɛni, ifennanen d wacu ixdem. Ihi, ass-a yemmut, azekka ad imṭel, nessaram-as lǧennet, nessaram-as, ncallah, imawlan-is akkit ṣṣber, d imeddukal merra, ay d amalal. Tanemmirt-ik a Si Lmulud. Ihi ar tikkelt nniḍen, ncallah. Tanemmirt-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ssefraweɣ ɣef temnaḍin i d-izzin akk i Lezzayer. D aytmaten merra deg ddin, nessaram ad nɛic deg lxir, nettweṣṣi deg wayen ur nemɛin deg wulawen kra ur t-neffir. Nekni nebɣa tadukli, ad nexdmet tamurt-nneɣ, ad nessexdem tamusni, ad nernu lǧehd-nneɣ, wi mmuten ad t-nɛezzi, ad t-nemṭel deg akal-nneɣ. Akal merra ittwarḥam, ittaǧǧa-d ayen lɛali. Kul amṭiq isɛa lemqam, d lexwan n zik-nni. Ɣran lɛilm ittwafham, ḥefḍen awal Ṛebbi. Tamurt-nneɣ teǧǧuǧǧeg, ulac wala tt-ixedmen. Lɣaci-ines ittafeg, regglen ɣer tmura nniḍen, igra-d uzzu d isefreg, zedɣen-it iḥellufen. Lɣerba ur tdum ara, tamurt-nneɣ tettraǧu. Akal ad t-nexdem merra, tibḥir ad tent-neẓẓu, i leǧnas ad neznuza, nekni merra ad ntekfu. I leǧnas ad neznuzu, nekni merra ad ntekfu.